pawl in, asilole leilung tlun ih milai pawl in len kan tah dan hi paisa nei in a si tlangpi. Paisa nei hi len tahnak ah na hmang pang citcet le cu a fuh lo mai thei. Kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun a ratnak san cu John a tumpi 10 a fate 10nak ah annih cu nun an nei ih nun tam zet an neinak dingah ka ra a si a ti. Kawl ṭong in kan siar a si le, အသက်ရရုံမျှမက ကြွယ်ဝသောအသက်တာ။ Mirang ṭong in abundant life, nun hosa, nun lian, kanmah Lai ṭong thotho in nun duhdim an nei khawhnak hnga ka ra. Nun lian, nun hosa kan nei theinak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih cu leitlun ah a ra a si. Curuangah lennak timi hi tuizan ah lennak taktak, biblical, Bible ih zirhmi vek ih lennak thuhla hi kan zir dingah ka duh. Pathian hi len in duhsaktu Pathian a si. Top mai ah. Hallelujah, hello. Kei thu ngaitu sehla ka amen ka si. A hrekkhat in tulai ah prosperity theology cuti khat in i ti ve ciamam. Asile poverty theology maw an sim? I challenge them. Do they preach about poverty theology? A ziang so kan simmi si lo maw? Mi hrekkhat in lennak thu an sim ih cuti khati. Nak cumi pawl khal cu kan zoh ko ding nain tuizan ah a tlangpi kan thei dingmi cu Pathian cu a fale pawl nun lian kan nei ding duhtu Pathian a si. Amen. Hallelujah. Kei hi lian hi ka ti aw em em si cu a va nuam em. Pakhatnak ah ziang nan ti men ding, ziang tiang le. Aw, leiba ka nei lo. Ka lian tuk. Leiba nei lo ringawt hi len ho ko si ti nan ruah ka duh. Leiba nei buai thlak dan ding cu maw? Mizo tla hi cu fiamthu hi kan tui Mizoram ah pa pakhat phei cu kha an inn bul ah mi inn a kang a, lo pui a hnekin a bulah lawm em em in a lo ṭhu veng veng a. A ṭhiante in, "Nga tinge nang ṭhenawmte inn a kang ka ti, ti lo ṭhut veng veng," ti, "Ka pa bu a kang vek dawn a hi," ti a lo lawm em em an ti. A pa bu kang tur kha a lo lawmpui em em an ti. Fiamthu ni na a ni thei deuh a ni. Leiba nei kan um maw tuzan ah? Kan Bible in ziang a ti, Rom a tumpi 12 ah Pathian thu ah kan hmu, duhdawtnak lo cu leiba nan nei lo pei. Kei tuzan khat thi, thi tual ti ning na. Ka thi lo ding ih maw Pathian ih ṭul a ti lo ahcun. Ka thi ding tinak cu si lo, thi ka duh ciamco ka tinak a si lo. Zan khat mitsin ih tong khal sehla ka nufa hi leiba piak kan man ka tang lo. Ziangruangah pakhatnak leiba in hnipuan kan lei lo si top. Leiba in motor kan lei lo, leiba in motorcycle kan lei lo. Leiba in zianghman kan lei lo. Innsang ah hnaṭuantu hnih khat te, in ra iang maw, hnaṭuan ṭulmi pahnih khat, a lo tama ka ti maw, Kawl ṭong in maw, ni thluh nei ra tlawng an ra ṭuan an um khal le, zarh khat ah pek thluh si mai, pek ding nei lo le kawh lo top. Cumi si mino pawl kan zir ding ka duh. Lennak, len kan lennak in nun hi lian phawt seh. Cule kan ruahnak kha hi farah lo ding hi thupi tuk. Hallelujah. Ruahnak farah um ho kho. Paisa le ngah tak in le lo le nei tak ruahnak hi farah tak an um. An hnap khir man siang lo, ka ke ka mi farah pit tawh. Nei le tam rauh sia sui te kho ṭong in. Nei hnen hnen tam rauh ngai ngai nei. Ziang kha le siang lo thlang thlang te. Ti rau ri si cu maw? Cu vek si kan lam ṭong deuh ke cu siapa te kho lam deuh. Thunuam in ka relnak a si ngaingai. Leilung tlun dan ah an lian maw, lian tuk e, an nei maw, nei tuk. Ai, timi thlai ke cu tui kum hi, kum 10 ai ka hla tuk nawn lo i maw, ka zir deuh deuh. Ka pu in a ti ṭheu Pu Lal Cung Nung in. Ka pu khi bazar, ka pu khi kai. Paisa voi khat la cu ban ah kan feh dam ṭhat lai ah. Ti mah ba peng ah ka lang aw ti aw, ka ti. A nei ve deuh ding ah ka ruat i, kan fehnak hna mah le tum tuk cu maw Pu Lal Cung kan thei khi. Feh len me le me. Manager in a rai SBI ah lut, ka pu, Pu Lal in lo, ka lo ti ma lo, ṭhu ro in ti min ṭhut tir a. Kha hei, ka pu, ka bank account hi min lo en sak ve la ka ti a, pu en lo ti dawn a ti a. Nia account ka nei ve a, min lo en sak la ka ti a. A ni maw a ti a. A bank passbook cu a pek i a va feh. Bia an hotupa bank manager cu rak kis, "Hei, Pu Lal, 2000 vel cu i nei hi," ti. "Ka lo va hausa em em," a ti. A va thei. "2000 vel i nei a, ka lo va hausa em. A va hahdam thlak e." Ka pu thawn kan to tlang ṭheu. Veranda hrekkhat Aizawl i palian em em pawl khi an rai maw, rak tlem zeizei. "Pu Lal, awite kan lak lo lutuk a e. 500,000 min lo hman tir sawn te. Thla 2 pawh rei lo ang," an ti. Ka pu in a ṭawng duh lo reng, ka nei khal a ti duh la. A hnih sawn. 500,000 te khan nun dil, nun dil mai ni. Dehradun i tlawng ka kai lai ah 1996, 97, 98, 99 ah kum khat ah India 2000 hman ka hmang thei lo aw. Asinan milian bik ka si men. Naga i ka rualpi pawl cu cu lai ah zarh khat ah 3000 tla an hmang thei. Thla khat i 5000 a daih lo an um lai. Ai, an neih dan. An pa le cozah hnaṭuan an si. Bible tlawng kai an duh lo ding phang ah le an nor rero i maw an tlon. Laimi tu lai nan nawn hrekkhat nu le pa i tlon ṭul nan um, nan hnar i hri lo khih thluh ka duh. Ko ha he, tlawng kai ha he, na ta leisak peng ti ve ṭul, nan mai hrang ah sian lo kaiter. Kai aw, lungawi tuk aw. Hrekkhat tlawng kai ding rori tla, Bible tlawng kai ding tla, nu le tlon rero ṭul, ai, beng i fim te ser ka cu beng fim thluh ka duh. Thei si lo i maw? Beng awk cu ṭha lo thawng tlaknak. A sung ngai so kho. Asinain an ra ka rualpi pawl cun, "Hei, Timothy, ka fa kei cu pastor ka si zo reng reng i maw? Pastor Timothy, ti, oi, please, please, 1000, please. I need to buy something. I don't have it." "No, no, no, we don't believe you must have it," ti rori si cu maw? Ka bawngbi neihmi hmuah hmuah zum hnih. Salpia, kan salpia tla hi caan caan ah ka lei thei lo pi. Mipa rual umnak kan i sawng ah mipa kan um i, mi ka kholh lo zan 9 ti vek ah mipa hi cu ka tak kholhnak kha sun i salpia hlei tete kha ka hlawm khawm an hmuh lo sungah maw? A fate deuh te an hlawm i ka lak i, "Yam sung, colorful, so I had to use it. It's a fun." Nan hnimen nan nuam tuk cu si hlah haw. Nan ka lian e. Farai ka lang lo reng reng. Cumi si nunglennak pakhat poi thupi zet. Kan ruahnak hin kan len a ṭul. Khrih ah kan lian reng reng. Pathian faniang kan si. Siangpahrang fa kan si. Ti te nei um ding si cu hngal lam ka rel lo. Mi hrekkhat cu an nei zet nain, a paisa ti cawk lo an nei nain, Tahan ah inn an nei, Rangoon khalah an nei, Mandalay khalah, li maw Mandalay maw ka thei ve lo. Laimi pawl Mandalay khalah inn an nei. Farah tak kei ka hmu tam tuk. Rethei em em, palik hmuh ding pauh khal in ṭih rau te. Kha ka len sing sam. Si thei lo pi ti aw. Zan i sang ka king um ve te i that thaw lo ding mi. A ka lei sei cu tla cu len ngaingai si hlah. Paisa an nei maw nei, inn le lo nei maw nei raps. An ngah e, ngah raps. Mahse an hausa e, sa lo raps. Thu ngaingai si. Kan ta dan hi kan nun hi lian hram seh. Tuni caan ah kan thei ding ka duh. Curuangah hi tawk i fa Pathian fale pawl khal himi hi kan thei dingah a hmaisa tein rel ka duh. Baibal ca ka siar ding a ṭulmi dang khal kan siar pah ding. Timote kuat khatnak a tumpi 6, a fate 6 in 9 tiang kan hmaisa kan siar ding. Timote kuat khat tumpi 6, fate 6 in. Biaknak in minung cu a lianter taktak. Hallelujah! A va ṭha i, a farahter a ti lo. Biaknak in minung cu a lianter taktak. Nun lian kan nei si cu. A va ṭha em. A neih zat par i lungkimnak a neih phawt ahcun, sa cili cinga ret khal i lungawi thei lo. Zing lam i hnak phek ei, zan lam i thak phit ei, thaising i hmeh thak ei. Ngapi zing lamah rawh, zan lamah kio. A kio lo ko hrekkhat a kio in an kio ve lai. Cumi ei kan si kha le lennak. A mak tuk so ko, thu ngaingai. Biaknak, Pathian nung a biatu, biaknak dik a hmutu cu milian kan si. Hallelujah. Hiti kan hi siam si thei ding a va ṭha em. Faniang le pawl nan thei ding ka duh. Cu lawng a si lo, a nei zat par ih lungawinak a nei phawt ahcun kan suah pek lai ah hi leilung parah ziangso kan suahpitmi a um? Zianghman a um lo. Hi leilung ihsi kan ken theimi ziangso a um? Zianghman a um lo. Cuti a si ruangah ei ding rawl le hruk ding hnipuan kan neih ahcun kan hrangah tawk a si. Diremnak kha asinain khami lawng ringawt a si maw? A si lo ti kan zoh lai ding ka duh. Sikhalsehla, len a duhtu pawl cu biaknak in minung cu a lianter taktak deuh. Sikhalsehla, lenta rori a duhtu pawl cu sual forhnak sungah an tla ih, aa thlak hna le ṭihnungza a simi tisa duhnak thang sungah an awk aw. Cumi cun siatnak le hloralnak sungah a hnuk thla a si. Ziangahtile fate 10nak, ziangahtile paisa duh tuk cu sualnak phunkim thoktu hram a si. Mi hrek cun paisa neih an duh tuk ruangah lennak an tah dan a hman nawn lo si lo maw? Paisa neih kha len ih an ret pang ruangah, paisa neih rori kha len ih an ruah ruangah, paisa neih an duh tuk ruangah an zumnak an tlansan ih riahsiatnak in an inn vei tampi an thinlung a kuaiter. Pathian in a thu kan siarmi kan zate rak thluachuah in peksak hram seh. Amen. Pathian cun Khrih Jesuh ah nun lian in pe. Kan bulṭannak kan hrampi hi nun lian a si. Hallelujah. Van nun neitu kan si zo. Leitlun ih kan um hi thih hngak in kan um men lo. Tuizan caan ah pi le tla nan um, pu le deuh tla nan um ding. Ai, a kei men paoh thi men seh la ṭha ding ti hlah. Na nun a ṭul lai. Na nun a ṭul lai. Kanmah hrangah kan nung nawn lo pi, Bawipa hrangah kan nung si. Ka ṭangkai lo ti hlah, na ṭangkai tuk. Hallelujah. Pathian hrangah na nung ih, ai, cumi pitar te hmuh cu, ai, a va mak ve ti ih na nun an lo hmuh ringawt hmanin mi in Jesuh an hmu thei si. A kei tuzan kha thiam lem ah thi ni le thi ni sehla ṭha sawhpi ti lem rengreng lo. Na thi ṭha teng to ah. Kin thi tu pha lo mi kho. Kan Mon ṭong ka thiam in a theih lo. In zir ṭul ka rual. Ka min pi si thiam te tho tho si maw? Tuzan caan ah kan ruah le sau in ka duh u le nau le nu. Nun man ka nei lo ti pang hlah. Leitlun kan nun hi thih hngak in kan um men a si lo. Hrekkhat dam tuk lo tla nan um men ding. Hrekkhat nuam taksa lamah cak tuk lo tla nan um men ding. Bawipa in ṭul a ti tikah cun inn lamah rak tlung seh a ti ahcun hahdam tein kan tlung ding si. Hallelujah! Cun na nun a lian thotho. Na cak tuk lo men ding nain na lo ra hmutu pawl, ai, cumi pitar te cu, cumi putar te cu amah hmuh a va nuam ve. Aw, cumi pitar thawn, putar thawn kan kom aw ih a hnenah ka va len cu Bawipa ih ṭhatzia ka hmu. Tlusiami hman an nunnak a ṭhanghar thei seh. Leilung tlun ih kan nun hi san nei in kan nung. Cuti si, cumi thei ringawt hman hi lennak tumpi a si. Cumi si lo le cu na neih lomi lawng na zoh ding ih, mi neihmi le na neih lomi na tah ding ih, lungawi ti a um thei lo. Asinain kan sinak kan von zoh hi cun lennak hlir van ka Pa ih neih hi a va tam lawmmam em. Van siangpahrang ih fa kan si. Tuizan caan ah milian bik ih faniang kan si. Cumi nun lian Khrih sungah kan nei hi a va sunglawi em. Asinain cumi cu a cemnak a si ringawt hrih lo. Ngan duhtu cu nan ngan ding ka duh. Baibal ca sung ih milian pawl tu malte kan zoh ding ka duh. Pakhatnak, zumnak ih kan pa kan timi Abraham. Abraham cu milian a si. Ramsa dilva tampi a nei. Sal in hnaṭuantu tampi a nei. Genesis, Semtirnak a tumpi 13, a fate 2 ah kan hmu. Abraham cu sui le ngun, ngun tampi a nei. Hnaṭuantu hnen um khal tampi a nei, sal tampi a nei. Cu lawng man si lo, ramsa ṭilva tampi a nei. Abraham cu, khale a quality kha kan zoh ding. Abraham cu mi rinum a si. Pathian lak ih rinum a si. Abraham cu Pathian thunung a si, obedient. Abraham cu mitirh fak a si lo, mitirh siang zet a si. Abraham cu dingfelnak thawn a nungmi pa a si. Kan hminsin ding ka duh. Sem Genesis a tumpi 14, a fate 18 ihsin 20 ah Abraham milian pa cu Melkhizedek hnenah ṭhenhra ih ṭhenkhat a pe hmaisa biktu pa a si. Hallelujah! A lian tuk tiah. Cu lawng hman si hrih lo, ka rel khul duh Abraham tla cu. Oi, a ralkap neih kha ṭuahtu la Abraham kha Bible ca sungah kan hmu, Genesis a tumpi 14 a fate 14 ah. Cun Abraham cun a unaupa kha sal ah an kai ti a thei ih, tindan kan Kawl ṭong khat ih lungua hman ka tum lo nain lut thotho. Training a ṭhehmi, zirnak a ṭhehmi ralkap 318. Ai, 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 tulai ih dothlengnak ih pawl pawl ih hman in an nei kem 318 cu. 50 hman nei lo tla an um men ni viau. Abraham mi pakhat lawng in ral do thei ṭha, pacang ṭha, a unaupa ral ih an kaihmi run suak dingah Abraham cun, Abraham's army was 318 men from his own household. A innsungsang ihsin a ṭhanglianmi, amah ihsi a ṭhanglianmi ralkap, ral do thei 318 Abraham in a nei si. Mak tiah pawl pakhat hman in nei lo pi cu ve. Abraham cu milian tuk a si, a sinak kan hngilh lo pei. Dingnak in a feh, a rinum, thu a ngai, a tirh a siang, ṭhenhra ṭhenkhat khal dilnak ruangah si loin lungawi tak ih Melkhizedek hnen ih pe hmaisatu zumnak ih kan pa a si. Hallelujah! Pahnihnak, Isaac a fapa, a fara maw? Lamlam. Isaac a lian maw? Lian tuk. Rantilva tampi a nei. Saṭil tampi a nei. Sal khal tampi a nei. Genesis a tumpi 26, a fate 12 ihsin 14 ah kan hmu. Ziang si a Isaac ih a neihmi, Isaac khal a pa vek thotho in Pathian thungai a si. Midang malsawmtu a si. Nun dadam zet, hnangam dai zet ih nung pa a si. Mangṭam a thlen lai hmanah midang in ei ding an neih lo lai ah Pathian in a salpa fapa, a salpa Isaac cu malsawmnak in a vur. Hallelujah! Khawkhen a thlen lai khalah Pathian ih fale te cu mangṭam a thlen lai khalah hmuingil in an um a si kha. Abraham ih tupa, Isaac ih fapa, Israel, Jacob, a farah maw, rah lamlam lo. Genesis a tumpi 30, a fate 43 ah, Jacob khal cu tilva tampi a nei, sal tampi a nei ve thotho. Hnen-um tampi a nei. A mak tuk. Jacob ih Pathian lam ih a dinhmun ziang a si. Zumnak ah hnget tein a kaimi pa a si. A innsungsang thluasuahnak pe theitu pa a si. Pathian ṭihzahtu a si. Kan hngilh lo pei uh. An thuanthu cu ka sim ṭheh lo ding. Pathian thawn, Pathian thawn an buang aw si kha. Pathian in a thutiam a parah a hlawhtlinter. A tusin zo Joseph. Joseph, Joseph a farah maw? Rah lo, rah thlak. Joseph a farah lo. Genesis a tumpi 40, a fate 41 in 44 ah ziang kan hmu. Second in command in Egypt, Aigupta ram, Egypt ram ah thuneitu, thupetu, sang bik dottu ah Bawipa in a rel a si kha. Hallelujah! Aw, mi tampi hrangah malsawmnak a si. Rinum zetin a nungmi pa a si. Fimnak in a khat, hmailam a hmu thei. Mi ngaidam theitu pa a si. Kan sim lai ding an thuanthu hi a mak tuk he. Zumnak ih pa le pawl ziangtin an feh. Cuih sin a panganak ah von zoh uhla Job. Job cabu sungah kan hmu. A nei nasa ti aw. Fale te khal a nei. Ṭilva tampi a nei. Sal tampi a nei. Job a tumpi 1, a fate 3. Ziangmi si quality a neihmi cu? Job cu mi tuar thei a si, mi rinum a si, Job cu mi fel a si. Harsatnak, hniksaknak a ton hnuah A hrohchemi, a rak sunralmi, a lennak hmuahhmuah khal a hlen in Pathian in a vur sal. Bawipa min sunglawi ko seh. Pathian mi pawl cu an lian so ko. Asile kha pawl kha lenta rori at cili paisa hawl an si maw? Si lo. Zumtu faniang le pawl tu zan a mino pawl khal kan ṭongkam tla malte cu kan ralring ding ka duh. Paisa ka hawl tla ti aw hlah, paisa hawl dingin fial lo, a ram le a felnak si hawl dingin fialmi. Ei le in a hawl khal ti aw hlah, Bawipa kha pakhatnak ah ret aw, ai na sin le fen ding cu lo ngaihtuah tuktu cu amah si kha. Ei in hawl hlah, paisa hawl hlah, Pathian mithmai hawl aw. Hawl dingin fialmi kan thei ka duh. Mino pawl tu zan caan ah cumi si kan ṭulmi cu. Tuisin kum 10, tuisin kum 20 ahcun hitawk ih a tomi, ai thiante, kan khua Delhi na rak lai ah khan na ka rak ngai ve dah. Tu hi kum 10 si thlang, Pathian in i thluasuah so kho. Tu ahcun company ka nei ve. Ka hnuai ah kan company ah mi 100 lai hna an ṭuan ve ti hi tu zan ih thungaitu lakah pahnih tal nan sual ding ka va duh em. It is possible. Pathian thawn ziangkim a cang thei si. Hallelujah. Curuangah zir uh. Vai inn ah kan unau vai kal ah, vai inn nan peih lo khal le, kal ah inn tal ah, cumi nan peih lo khal le. Oh, unau pawl kan hnenah hnaṭuan khal nautat ding si lo. Inn kawk deuh khal le. Mi bacha lo an lo ti khal le, pei lo pi si lo maw? Cumi pawl in ti khal le, si le ti ko ngai men seh. An lak ihsin thiamnak ta tampi kan zir a ṭul pei cu. Kannih Ṭio ral ka ti, ka tu a khuaram kha ka rel duh nawn lo. Ṭio ral. Ṭio ral ram ih um pawl hi maw? Kan duh aw rau hmin. Kei ka ti ṭheu, kei cu ka hmuhmi tam lo hi maw? Mizoram ah 1995 in pastor in ka um tikah, 95 lai ah i Mizoram ah Aizawl ah ramdang biakṭhehnak phone tla hi hmun thum li lai lawng ah si um. Chanmari ah pakhat a um, cumi hman cu Betsy pu. Betsy nan thei ko tio, hlasak thiam hi. Betsy pu cu Falam ih ṭhangte, annih cu Thingsai mi an si maw? Falam ih nu le pa rori an si, an a kir sal lam na tuah, an a ṭuan a ṭhen hnuah. Betsy pu in PCO a nei, Chanmari kawn ah. Cumi hnuah kan va feh le ih bazar Bungkawn ah pakhat a um. Betsy pu in a khar cun Bungkawn ih feh ṭul. Cumi tein an rak khar bet cun he khat la kawn ih feh ṭul. Ka lei zei 95 ah. Tuni ah 2025 thleng kum ziat, 30 years later. Tuni ah kum 30 a rei tikah cu ai, mitin in phone an pai. 2005 MTh ka rak kai lai kum 2005, 20 years ago, si lo maw? 2005 MTh Bangalore ah ka kai. Mobile phone ka nei thei lo pi. Cumi lai ih mobile phone nei cin cun cangkang deuh, an nei deuh si ṭul. Aizawl ih kan pi in thihsan zo ih a ruang tla keimah ih vui si nge nge, lian zet nih cu Thakthing ih um. Ani million tin a na na cu telephone a rak thlen tir ih lei thei hmaisa bik si cu man le khung tak. A hlauh ding le phang tuk. A fehnak kip ah a pai, hiti zar men vek, tu lai vek in le pai lo, thlau ding a phang tuk. Nan thei khi, ai hian kan pulpit ih kham ih si. Mizo pitar pawl ih khi nan thei khi, a hni sungah rek. Tala. Oi, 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 kan khawm lai ah a phone cu ra on cia ma mi, khui ka phone ih a ti. Ai, ai, a zen cia. Oi, ha, silent rennak te thiam lo pi. A von hmui, a von tham ih cu a rak ring ral thak. An mit thla ve uhla, Mizo pitar in a puan fen cu phone ring ral khop a phone an dah te kha cu. Nei tuan mal tuk si. MTh kan rak kai lai ah phone kan nei ban lo pi. Tuni ah kum 20 a rei hnuah thil tampi a danglam. Cu si kan rel rero mi. Pakhat ten tetti Pathian sunlawinak dingah tetti ka lo khan duh. Tuni Pathian hna kan ṭuan tein ah kan pastor pa thawn cu mal lai kan raw. A hleice in tui kum 2 sung kan fehnak hi a ol lo nasa. Kan mission hnaṭuannak khalah ziangmaw ziangmaw ol lo thil na men a si lo. Ka thinlung ah um zetmi Pathian sunlawinak dingah rel ka duh. Kan naupa Zuangtui atu cu Zemabawk ah um, inn ṭhat ruk lawng a nei, mal lo tio, ṭhat ruk te lawng tam lem lo. A liam ciami kum 10 hrawng, kum 12 hrawngah tlangval hawk lak ve si. Sumdawn cu a thiam zo, hnaṭuan a thiam zo. Asinain a nun a hnget lo. ri em em in a mawtaw thawn fala panga lai thawn ri takin an ra, a nupi si lo maw, fala thawn. Camping ah an ra lut i ri takin Pathian zaangfahnak a co, a nunnak Bawipa in a thlengter i khai sin an nun cu dik takin a feh, kum tin hin Bawipa in mal a sawm si tu hi. A mak hi ka ti, Aizawl ka thlen ve te, U Tim, khoi lamah nge rong i bawl dawn? Ṭiau ral tiang hman in a mawtaw i pe. U Tim, i lo kal hun atan, i hman atan a ti. Thla tin i pei thiang ram hrai a paisa pekmi, mission a ṭuannak ding a pekmi hi theuneu lo tak a si. Sep a min cu Joseph. Sep, engtin nge in ti thei pi, in daih dawn a mi ti ka u. Aw, a va inthlahrun awm ṭhin em a ti. Tui ka phone hman mi tla hi. Ka phone hi zoh zoh kho, U Tim, i phone hi a hlui ve deuh a nia nga ti. Lei la ṭha lo maw ti. Amah i hman mi hnak hi ṭha, a man tam lem lo. 38,000 man lai lawng e. In hei lei sak cu maw. Cu tla cu online ah offer a um cu lo se 50,000 man lai. Sepa em em a ngai lo ka ti, a ni lo U Tim, in mamawh lo. Ziang si ka rel duh mi, a rel mi ka thin i sun zet. U Tim, chanchin ṭha min hrilh lo la. Piangtharna in kaltlang hian kan chang lo ila. Tunah hian drugs addict emaw, zu addict emaw kan ni mai dawn. Lalpa'n mal mi va sawm nasa em. Hallelujah! Cumi vek lennak si kan rel. Palik le ṭih ṭul lo, in le ṭha tuk nei bawk. A mawtaw BMW e, thitawk Delhi ta rawn cah cu maw ti vei vei. U Tim, ka cah nia, e khai va ṭha ve ka ti. Guwahati a lo thleng dawn va lam rawi ti, ai ai duh thusam ka mawng ma lo BMW. Nuam rau men. Tling sai sai mai si cu. Kan ve pawl in Pastor Timothy ci va hausa awm e, hausa dawn lo mi e, kei mai mawtaw si mi. Ni nga hrawng khan in a um i Aizawl a so le. Sim duhmi ziang a si. In capo lam an sim aw si lo. Thla tin i Pathian ram hrangah an mai kawhhran ah Presbyterian ah a ṭuan nasa lutuk. Mission rawngbawlnak ka ti, tuni ah mangbang vansang i kan um lai ding caan ah U Tim, mamawh um cu min rawn hrilh zel rawh. Rinum takin a pek zat cu ka lo sim zing lo. A va nasa em. Cumi vek si tu zan ah ka rel. Kum 15 a rei hrih lo. Khuhlan i kum 10, 12 hrawng i zuri i fala pali panga thawn camping a ra kai mi. Tu sun ni ah cun missionary a sawm lai i cawm thei tuah Bawipa na rel. Hallelujah. Cumi si. Cumi si tu zan kan rel. An lian maw lian e, Job a lian tuk. Solomon kan rel a tam a ṭul lo. Hinah hi ka nau mi Solomon. Ṭha em tio. Lian em em Solomon. Ani tla cu a dang deuh deuh hi. Sui a nei, ngun a nei. Sui le ngun a nei, a nei tuk lawlaw si kha. Treasure. Tuihlan i pa le pawl, Abraham te san ah cu ṭilva ti aw. Asinain Solomon san ah ṭilva a si nawn lo. Sui, sui nan duh lo le rangkachak. Rangkachak nan duh lo le gold. Ṭiau ral i si sui phurtu si lo maw, hlawk rau kei thei ve pavin na. Phur dah lo men na. Hlawk deuh si lo sawm. Tulai i lennak cu ziang, banah an ret ngam lo cun a sui tum ten si an ret. Cuai hnih hrawng tai ret ve sehla ṭha men ding na. Hawl thei le sehla. Sui a ngah lutuk, ngun a ngah lutuk, a lian tuk. Ziang si a quality cu, fimnak a nei, a tangdor, a va mak em. Pathian i biakinn saktu, temple saktu pa a si. Thufim ziangzat siangan kan zaten kan thei. A lennak cu amai hrangah a si lo. A lennak cu, his blessing was a bless, maw? His wealth was a blessing from God. Pathian hnen i si a comi, thu a ngainak i si a comi, ziang a ti Pathian in. A Solomon, na duhmi mi dil aw, ka lo pe ding a ti. Ziangtin a sim. Bawipa, kei cu hiti hi ka si ko, nauhak te ka si. Na mi pawl uk theinak ding fimnak in pe aw. Pathian lungawi tuk cu maw? Siang zet i fimnak mi petu cu Pathian si. Mizan ah kan sim zo kha. Jeim a tumpi 1 fate 5, siang zettu cu kan Pathian a si. A duh zetmi cu fimnak a ze. Kan khualam ṭong in ka von rel ding in, nan hnih deuh ka le poi lo. A ze liam liar a mon te fel te khua dem liar a. Ai, cute mi dil. Cumi linnak, minthannak, ropinak mi dil lo tete um thiam. Ai liam liar ah na dil lo tak kha lo pe ke na ti pek pek thluh lo sia. Pathian a ṭha tuk, a dilmi cu sia fimnak lawng si a dil. A dil lomi lennak tiang, minthat hi hmuahhmuah tiang Bawipa na pe thluh. Hallelujah! Pathian ṭihzah fimnak a si. Cumi si tu zan ah kan thei ding ka duh. Laimi pawl, ritthei thil zuarnak hi kan len tlai, a tel zo ti kan thei ka duh tlang tu cu. Kan ram harsa hmahman ko a dik ko ding. Asinain Pathian ṭihzah i lian khat ziang na nan um aw kho. An hmin rel cu ṭha lo ding. Curuangah tuni caan ah kan ruah ding ka duh. Delhi thlengmi faniang le pawl thuzirnak khalah mal lai ka rel. Nannih cu Kala ṭong nan thiam, Vai ṭong le ti duh tawktawk in nan zik. Hindi ṭong sinsin ta cu a mak i mak in nan thiam. Ṭio le hi lak i ritthei thil phurtu vek ah ṭang nawn hlah. Hallelujah. Nan amen duh vak lo khale kei cu ka ti ding. Kan har tuk ruangah rak ti nun khale kan nautat ding si lo maw? Kai an tong pang khale thla kan camsak ding, hmuhsuam hlah uh. Nautat ding kan si lo, kan har tuk ve si si lo maw? Hiti ten ti ruangah an rak timi a ṭha lo ti an thei an ti ruang i harsatnak an tong le Pathian nih a hrem si ka cim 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 cawh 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 ti hlah. Thla camsak aw, zaangfah aw, sizung an tla an tan le va feh aw, thawnginn an um khale va feh aw, anmah vekin tuar aw, hmuhsuam hlah. Amah lawngte cu nangmah in na tuah lo pei. Ritthei thil sumdawnnak hi tuisan mino in cem thlang seh. Hallelujah! A cem a ṭul. A cem a ṭul. Cumi si, Pathian i si fimnak a rat cun maw, mi in lamzin a um lo an lo tinak ah lamzin Bawipa na lo hmuter ding. Hallelujah! Hallelujah! Cumi ding khawp i teima tla kan um lo pi. Zan 12 tiang, zing 2 tiang mobile na zoh awk ah zan fimnak ngah pi si. I hmuh khawp lo lawnglawng na ngah ding. Paisa le ngah um lo, phone le siat be, mit le na be. Ca le thiam lo be. Mi hmuh khawp lo in fim te ngah lo pi. Tuan te nih, tuan te nih, tuan te tho ti sual. Amah lawngte cu zan i hnaṭuan kan um ka thei, kan harsat tuk ruang. Party nak ah zan khat ah zan var village nan vun ṭuan i kan fale te 500, 600, 700 te lawng kan ngah tla. Aw, caan caan cu a si nain. Biak ti ṭha, lungawi te kan ṭuan a ṭul ko. Si lo maw? Kan ṭul kan dinhmun a si ruangah ningzah ding khal a si lo. Amah lawngte tu zan i ka relmi, ka rel mai kan ruah dingah ka duh. Solomon, Pathian in fimnak a pe. Neihnak nasa tak thawn a bu a pe a si kha. A va sunglawi em, a pa David, a va lian em ti aw, a thuanthu tampi rel a ṭul lo. Lennak in a khat, Jerusalem temple saknak ding i thawhlawm an thawhmi kha va mal lo em tiah. Pathian inn saknak dingah cun keimah khalin ka thawh ve a ṭul a si, a ti. Mipi khalin an pe. Aw, a va mak em. Thukam thar ah zoh uhsi, Cornelius, mi farah a si lo, Roman ralkap bawipa a si. Rom ralkap bawipa thut maw, dungthluntu a tumpi 10, a fate pahnih pali ah kan hmu. Cornelius, Pathian ṭihzahtu a si, mi farah hnen i thil bawmhnak pe ṭheutu pa a si. Ralbawi sinak tum, Roman, Rom ralbawi sinak tumpi a nei. A thlacammi Pathian in a ngaisak, a peknak khal Bawipa in a cohlansak a si. A va mak em, ralbawi milian. Asile, mipa lawng na rel in ti ding. Nunau um lai. Lydia, in tiang le, Lydia tiang le. Ṭha tuk e, Lydia. Lydia tla hi cu maw, nunau. Dungthluntu a tumpi 16, a fate 14, 15 ah, nun Lydia cu ziang kha san a thar zo ti aw, AD si zo. AD kum 100 kim hlan karlak thil pawl, zanu pawl an za. Zanu pawl an si. Kum zabi pakhat pahnihnak milai pawl. Cun ah cun ani cu Lydia cu ziang. Sumdawngnu a si. Cawngah le sumdawngnu tiang le. Business woman. Sumdawngnu a si. Ziang a zuar. Puanthan. Nan thei tuk te. Puanthan a zuar. A thuanthu tla nan thei lo ding ka phang pakhat in ka ven ding. Hi nu tla hi cu Kawl Khrihfabu thuanthu ah kan zoh le kan hmu. Europe ram i zumtu hmaisa bik cu Lydia a si. Europe ram cu kan thei ko si lo so. Europe ram i zumtu hmaisa bik. Apostol Paul dungthluntu Paul pawl a innsang ah Filipi khua maw, Macedonia ram ih Filipi ah a innsang rori ah anih cun dungthluntu Paul a ko ih dungthluntu a tumpi 16 a fale 12 in 15 Thuthang ṭha a co. Amai ruangah amah sumdawngnu, miliannu, himi nu hmangin Europe ramah Thuthang ṭha kar a si. Kan len ding Pathian fale pawl len duhtu hi kan Pathian a si, ti tuizan ah ka sim duh. Pakhat ka bet duh hrih, Bible sungah zo a um lai. Joseph Arimathea, Jesuh ih san lai ih numi pakhat, Jesuh a thi thlan, a lu thlan petu pa kha milian, council member, Mate tumpi 27, a fate 57 ah kan hmu. Milian zet a si, mi neinung a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thi a ruang phumnak ding thlan a hlu petu pa, thlan petu pa a si. Lenman a va nei em. Lenman a va nei em. A ral a ṭha, a tir a siang, Jesuh dungthluntu ṭha a si. Cumi hmuah cun lennak Thuthang ṭha cu va si ciang em tiah. Curuangah Cathiang in ziang a ti. Pathian cun, Pathian thu cun ziang a ti. Biaknak in minung cu a lianter taktak a si. Amah lawngte cu lennak hi sumpai nei ihsin tah ci a si lo. Len tum hlah, milian na si ti kha thei thlo. Hallelujah. Nun lian ka nei. Nun lian neitu kan si. Ziangvekte kan hruh khalah kan sung a lian, nun lian. Leilung tlun mi pawl in nei thei lomi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih ruang in pekmi hi nun lian neitu ka si ruangah milian bik fahniang, milian kan si. Cumi cu kan nun ah hnget hram sehla, cumi lawngah a cem lo. Cumi lawngah a cem hrimhrim lo. Pathian cun ziang ruangah leitlun ah in ret? A malsawmnak, a thluasuahnak ti cawk lo cu nangmah le keimah hmangin leitlun hmun tinah darh sehla. Harsa ei in ding nei lomi pawl in nangmah ih ruangah ei in ding hmu sehla. Si lo maw? Sin le fen nei lo dingmi, harsatnak hi a tlakbuakmi pawl in inn le lo a nei lomi pawl na inn ah, na compound ah an um ve theinak dingah, nangmah ih ruangah minung tampi in ei in an hmuhnak dingah, a thluasuahnak hi kanmah in ti ropitnak dingah, kanmah hngalnak dingah si loin, Pathian in a duhdawtmi a milai mi pawl hnenih milai pawl in a malsawmnak darhtertu si dingah, pesawngtu si dingah, a fale pawl hi hmuh theih khal ih thluasuahnak thawn in vur hi Pathian duhdan a si. Bawipa hmin sunglawi ko seh. Amen. Curuangah u le nau le nu, kan farah ding hi a si lo. Tawk mai. Asinain cumi dingah teimak tla ṭul pei cu si lo maw? Ziangvekin kan lian ding ti tampi kan sim zo. Mi hnaṭuan ding an hmuh lo lai ah hnaṭuan. A hmin ka rel lo ding, hmin rel cu ṭha lo. Kan mai lam mi in rak ti dah Rangoon ah a nei nung zet. Rangoon Tahan in Rangoon ah an ra vai. An ra vai tirah a mawṭaw thawn kan inn la kan leng. In ti thlacam phah thawn thil ṭul ṭul ah i timi cu Pathian ṭihzah zetmi a si. A hmin cu ka rel lo ding. Thiante maw a ti. Aw, Pathian in kan mit in vanter lawng hau khua ṭul a ti. Amai ṭong in ka rel ding ih khui khua ti cu nanmah ten rak cam cawk ve thlang. Pathian in kan mit hi in vangter sehla cu vial si. Ram a se tuk kan ti nain kan ram ah ṭuan ding hon tam rau ah kan hmu lo men in cu na la ti. Cukha cun awk tawk cun an ruat ke. A thu ngaingai amai relmi maw? Sumdawng milian an le na nei tuk si, nei tuk. A ṭongkam kha ka thinlung ah um rero cu. Aw, a va si ngai ve. Ram a harsa tuk kan ti cu maw? Mi ram ah fei kul ih hlawh cu kan ṭuan ko ding, kan tleima kan i laimi tla cu mi zangzel kan si lo, a ropi tuk. Asinain a timi cu kan mitte hi Bawipa in on sak sehla maw? Ṭuan ding a rak tam tuk nain aw Pathian ti. U le nau le nu, tuni ah cumi vek lennak si kan relmi cu. Pathian in len na timi thuhla thawn pehpar in cucu kan von fiang ding ih, curuangah kan neihmi sun ih lungawinak a si ding ih, asinain keimah ka haidai ka nei le a tawk ti kha a si lo. Ka haidai ka nei lawng si lo, midang haimi, midang ṭulmi pesawngtu si ding kha Bawipa ih duhdan a si. Hallelujah. Zumtu hrekkhat cu maw? Zumtu hrekkhat cu maw, keimah haidai ka nei an ti, an lungawi tawk men cu maw, ka lungawi, ka lungawi an ti. Mai haidai lawng an lungawi si lo. Nangmah na haidai ah na lungawi ding a si lo. Nunau pawl phanak 15 na nei ṭul lo pi. Pathum hrawng ah ṭha thiam awla. Panga, pariat na le thei le panga tla mi pe awla. Kei tuk si si lo maw? Kannih cu kanmah neih ding, kanmah vur aw ding zawng i len kha kan tum. Cumi ding a si lo pei. Cathiang cun ziang a ti, hitin ka rel duh lai. Curuangah a si mi tu kan sim zo, len a duh tuktu pawl, paisa ta rori lennak i ruat i len duh tuktu pawl cu sual forhnak sungah an tla i aa thlak hna le ṭihnungza. Cumi bak kha cun a fiang ding kha lung nawn a fiang tuk zo. Aa thlak le ṭihnungza simi tisa duhnak thang sungah an awk aw. Cumi cun siatnak le hloralnak sungah a hnuk thla hai a si. Sumdawngnak ciangkuang vak lo i lennak hi cu rei dai lo. A dai lo. Hmuh lala, hmuh lala, a rei a dai lo. A dik lo zet i Pathian hnaṭuannak khalah cu thotho si. Dik lo zet i neih kan tum a si ahcun rei a dai lo ding. Ziangahtile paisa duh tuk cu sualnak phunkip hram thoktu hram a si. Mi hrek cun paisa neih an duh tuk ruangah an zumnak tiang an tlansan i riahsiatnak in voi tampi an thinlung a kuaiter. Kan thusimmi khaikhawmtu ding hrangah lennak taktak cu ziang a si ding? Lennak kan Pathian i vur, a fale pawl in vur ṭheunak ziang a si? A san hi ding kan sim ding. Timote kuat khat a tumpi 6, fate 17 in 19 sungah ziangmi in kan lian pei? Ka rak siar ding. Milian pawl, catlang cu hi zumtu milian pawl, nun lian pawl, neihmi nei pawl, leilung thilri sumsaw nan neih ruangah puarthau ding nan kan si lo. Amen. Puarthau hlah. Puarthau hlah. A va thupi e. Cun a pahnihnak ah rinsan tlak lo leilung tlun lennak ah ruahsannak bun ding a si lo. Kan ruahsannak hi rinsan tlak lomi leilung tlun lennak ah bun ding a si lo. Hrekkhat tla cu hitin ka rel duh. Nu le pa hrekkhat i kan ṭongkam tla kan ralrin ṭul ka ti. Na fale i kum 12, 13, 10 hrawng, 10 lam na, kum 10, 11 hrawng. Na fale nauhak te i theih ṭul lomi mi kha kannih cu Rangoon khalah hmun inn hmun pathum hrawng kan nei, Mandalay ah pahnih kan nei, Tahan ah pariat kan nei, ti ve kha rel dih hnei awla na fale lakah. Na fale maw mi lakah an puarthau thluh. Ṭul lomi sim lo ding. Laimi pawl kan thuanthu ka zoh. Kum 30 leng lo lai Bawipa i zarah Laimi unau lakah ka tlam ai, unau umnak malte ka zoh ve tikah kan palh tuk. Innsang pakhat ka lennak ah kum 13 hman a ti lomi nauhak tein in nel zet i timi cu, ai, siapa a ti. Cumi, cumi kha inn hmun kan nei, cunah khalah kan nei a ti. A fa um lo nu, a nu ka, a nu le pa nih, na fale sim nan cu ka va ngaihtuah ve ka ti. Nauhak kum 10, kum 11, 12 in inn hmun paziat na nei ti an theih a ṭulnak ka thei lo. Ralring uhsi. Kan neih hi show-nak ah hmang hlah uhsi. Show ti cu tiawkternak ah hmang hlah uhsi. Hrekkhat nu le pa tla cu kan hlo thla maw ka thei hlah. Mi fate in ra fale in, ai, ka nu maw phone ti in dil. Si, ai, ka rualpi te cun maw, ai, Samsung ṭhat tuk tu lai suak thar an nei ti. Kei cu phone min thlai ka thei lo. Ai, ka nu cu cuti si, ai, annih pawl man in Samsung 30,000 man an lei te cu. Ka fa phang hlah, phang hlah, kannih cu iPhone. Na fa in iPhone ṭul lo rori mi kha, a nu le a pa kha na elnak ah, na neih na show duhnak ah a ṭul lomi na fa kha thil man khung na pe. An hngal zia tawh in ṭha lo an si ka pawl kha. A hnu ah hna tla an ṭuan lo ding. Kan fale hi hnaṭuan tla zir uhsi. Lennak milian pawl tui kan siarmi Bible ca sung i milian pawl kha zaangzel an um maw? Um lo ve, an teima lutuk. An teima. Cumi tla kan thei ding ka duh. Sumsaw thilri ah puarthau lo ding neih ruangah Pahnihnak, rinsan tlak lomi leitlun lennak ah ruahsannak bun lo ding a si. Ka duh zetmi cathliar tla a tlang ah tang a ra um. Kan nunnak kha ziang hmuahhmuah siang zet ih in petu Pathian ah an ruahsannak bun sawn hai seh. Hallelujah! Kan nung ding khal in duhsaktu kan Pathian a si. A va ṭha em Pathian hi. Pathian lungput hi mak tuk ka ti. Asinain midang hngilh zawng in len mah le mah hai fur aw zawng in si lo. Kei cu tin pakhat a hmin tla ka rel lo lala ding. Ka thil tonmi um ve hnih khat hi. Voi khat ah hmun pakhat ah tin ka rel ke. Neinung deuh pawl kha an um. Cumi pawl pakhat sungah cun nei lo deuh khal an um. Cule paisa nei deuh pawl in, "Ai, kha kan fale pawl nomnak dingah picnic kan feh ding," an ti. "Picnic kan feh pei, pawlpi hmin in," an ti. Mi pakhat ah ziangzat ṭul ding an ti. Khang lai ah i paisa, Kawlram paisa man in 5000 lai, 5000 cu rak tam zet. E, khai ka ti kei cu. Cu vek cu ṭha lo, a feh thei lo, feh uh. Pawlpi hmin in nan feh ding a si le cu, kan feh ding a si le, a niam bik 5000 thawh thei lo khal i an tel theinak ah kan tuah ṭul. Cuti a si lo ahcun milian deuh lawng in feh awla pawlpi hmin hmang awla ka ti, ka thu in a tlu. Ka lungawi rau in. Hrekkhat cu pawlpi hmin hmang tak ka ti, ṭha te ngai u Laimi pawl. Pawlkom hmin hmang tahratin milian deuh lawng ih hmin nei ih nungcinnak ah pawlkom tla hmang kan tam tuk. A dik lo. Pawlkom in kan feh si le a niam bik a pe thei lo khal phuhrung aw lo ih kan telkhawm theinak ih feh ding si. Cumi si lennak umdan pawl a nei, cumi pawl kha ka run simnak san tampi a um. U le nau le nu, tu zan ah napi kan ruat sal kei uh. Ti he khe ke ti awter zetin nung ding tla kan si lo. Asile Pathian cu ṭha ti aw, kan nunnak ding khal in siang tuk. Asinain kanmah nunnak dingin a cem maw? Cem lo. Kan lennak ding hrang ih Baibal in simmi kan run sim bet ding. Pakhatnak ah thil ṭha tuahnak ah lian ding kan si. Hallelujah! Thil ṭha tuahnak ah lian hai seh. Pahnihnak, hnaṭuan ṭha ah milian si sawn hai seh. Cumi cun ai exercise ti vek maw, palik ti vek, ṭih ngiai ngiai khal ṭul lomi hnaṭuan ṭha ṭuannak ah lian hai seh. Tax khal, tax a ti si lo saw. Kawl ṭong cu a khun maw, a kuat maw? Tax khal pek cat cat thei dingmi ah naunawn pawl kan len a ṭul. Laimi Pathian ṭihzahtu, Bawipa ṭihzahnak thawn nun a hmangtu milian Pathian in tam sinsin in pe hram seh. Cumi lakah nangmah khal na si a ṭul. Teima aw, zuam aw, ṭong zir aw, na thei ṭulmi pawl tampi zir aw, tuar theinak tla nei aw. Kan lennak ding cu pakhatnak ziang lamah kan lian ding. Pathian ah ruahsannak buntu kan si ding, hngaltu kan si lo ding, thil ṭha tuahnak ah kan lian ding, hnaṭuan ṭha ah milian kan si ding. Pathumnak, tirhsiammi kan si ding. Hallelujah! Amen. Fet, fet dah tirhsiam. Tirhsiam ding si. Tunai ah India ram ah nan thei ding. India ram pumpuluk in a thu la khal an sim. Mi ropi zet Singapore ah fei thi kha maw? Guwahati mi si, Assam mi si. A thuan a thi tikah an tuar tuk. Assam cozah rori in ni thum sung sunnak a tuah. An kan rel sual lo le leilung tlun ih Michael Jackson a thi kha minung tam bik in an vui. Tuni ah world record, the second highest funeral attendees, funeral mithi vuinak ih leilung tlun khal ih minung tam bik Michael Jackson thihnak ih an feh hnu ih thihnak ih feh tam biknak tui, mithi pa Kurt kan ti maw? Himi pa, Assam pa, a thihnak hi pa hi si. A thuhla an run relmi cu thil a sun zet. Ani cu hlasak thiam zet si cu a sun lo hlasak. A inn ah tlawng paisa pek thei, pe thei lo, mi harsa an ra maw, sizung kainak bill nei lo an rat le, pek lo hi a nei lo rengreng an ti. A nei lo khal a si le, a kiang ih um pawl ta a cawi a pe. Amah cu zumtu cu si lo, Khrihfa hla khal a sak ṭha zet. A thuanthu tampi zoh ding a um ding. A thupi zetmi cu Pathian fale cu mi tirhsiang si ding ih lian ding kan si. Hallelujah. A palinak ah a neimi kha midang hlawm siang ding an si. Hallelujah. Mai hrang lawnglawng ret ding a si lo. Na mawtaw cangkang kha nangmah lawng in nuam ih tonak ding a si lo. Midang in to ve hai seh. Na inn kha tleu zerzer ih totu ding hman um hnai lo ih. Ti zing ah totu ding le um lo. Ka thin a na thei. Tahan hrawng ih kan len dan tla ih ka thin a na ṭheu voi. Kan inn sungah milian kan si khal le kan inn sungah phanat kedam hru lomi kebek khal in lut ve ngam hai seh. Cumi ding kha lennak a si. Hallelujah! Cumi si lennak. Inn 10 lai na nei ding, mahte inn sak thei lo, inn man pe thei lo pawl kha a rak tlan a umter kei cu. Hallelujah! Amen. Kei tu tla kan Guwahati kan umnak ah inn cang ai khom tia lai kan nei maw? Ai, kan pakhat harsatnak an tong, kan ngawi zet khat lamah an tonmi hi cu kan thin a na tuk. A pa kha dik lo zetin, a phunphun harsatnak a tong. Thla thum lai inn ah um thei lo. A nu fa fate unau thum umnak an nei lo. Rau rau, inn sang man a ṭul lo rau ka ti. Kan inn sungah inn tlun te bik ṭha ta an um, minung 20 lai inn khat ah kan um nuam rau lo maw? Man hla rau e ka ti, thungai aw kei ka ti, ka ti mai mai lo. A man hla tuk, inn hman kan sak ṭheh thei lo pi, kum thum ah inn khan thum kan, kum nga sungah kum thum ah sak kum li, kum nga, kum nga sungah khan hnih hman kan ṭheh thei lo. An ra um ding ruangah, kan ti si, kan thuh cia ma mi. Ra um u, ra um u. U le nau le nu, tu nia Laimi pawl kan len dan khal hi khuitawk in paisa kan ngah ti thei lem lo ih thawhlawm ih pek ṭhuai ṭhuai ringawt ah khan lian lo si, midang hrangah lian thlam a si. Hallelujah. Kan miphun harsa, tuni khal harsatnak tongmi kan tam tuk. Midang hrang khal ih luangsuak si dingah tirh a siangmi, neihmi mai hrangah si lo, midang hlawm siangtu si dingin lian ding kan si. Amen. A khaikhawmnak bik ah cubangtuk a si ahcun hmailam hrangah hram ṭha a buntu kan si ding ih Baibal in a ti. Hmailam hrangah hram ṭha buntu kan si ding ih ro sunglawi a khawltu kan si ding. Cuticun nunnak taktak cotu kan si ding. Bawipa min sunglawi ko seh. Amen. Aw, tuizan ah hi thu ka sim ngah ka lungawi tuk. Faniang le tete hi thu na nun ah Pathian Thlarau Thianghlim in lo tuhsak hram seh. Amen. Mi an nautat khal le na tha nau hlah, zuam aw. Mi tam tak ei ding nei lo mi petu na si lai ding. Riahnak ding nei lo, ei, ra aw, ra aw, kan inn ah riahnak um hau kho ra aw, ti rero tu si ve uh si. Ka mawṭaw a ra to aw, ti rero tu ding kan si. Hallelujah. Cumi dingah Bawipa in lenter duhnak san a si. Ruangah farah ding kan si hrimhrim lo. Cuti kan ti tikah farah nautat ding a si maw? Lamlam, mi farah kan i hlawttu si ding sawn kan si. Letnak kan hawl maw, paisa kan hawl maw, hawl lo, kan hawlmi cu Bawipa ih hmai ding hmai a si. Pathian ih a ngai poimawmi mi cu milai an si. Cumi hrangih a hmanrua si dingah Pathian in letnak famkim Khrih ah in pekmi cu a tak ih cotu dingah in retmi kan si. Pathian in a thu kan simmi kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen.